Wadidaw, lihat tuh teman. Wah, di sini ada tumpukan mainan berwarna-warni. Wih, keren-keren sekali teman-teman. Wah, lihat. Ada warna merah muda, hijau, biru, dan warna kuning. Wih, lihat teman-teman. Banyak sekali mainan mobil-mobilan. Wah, mainan hewan juga ada ya. Wah, mainan tembak-tembakan. Ayo kita lihat lebih dekat teman-teman. Wih, rupanya ini mainan berlumpur warna-warni teman-teman. Wih, keren-keren sekali. Wah, mantul ya. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Nah, di sini sudah ada keranjangnya ya. Langsung kita kumpulkan. Wah, berwarna hijau. Wih, yang ini warna kuning. Wah, berwarna merah teman-teman. Warna biru ya. Wih, mantap sekali teman-teman. Wah, mainan tembak-tembakan berwarna kuning ya. Wadidaw, sangat kotor berlumpur. Wah, mainan hewannya besar sekali teman-teman. Ayo kita kumpulkan semuanya. Setelah kita kumpulkan mainan ini semua, kita bersihkan. Wih. Wah. Wadidaw, mantul-mantul sekali teman-teman. Wah, berwarna kuning ya. Wih, yang ini berwarna biru. Wah. Wih. Wah, mainan motor-motoran teman-teman. Wih, mantul-mantul sekali ya. Wah. Nah, ini dia yang terakhir berwarna merah muda ya. Nah, lihat teman-teman, mainan warna-warninya sudah kita kumpulkan semuanya. Ayo sekarang kita bersihkan. Let's go, let's go. Wadidaw, lihat teman-teman. Wah, di sini sudah ada air bersihnya. Wah, ini dia mainan mobil-mobilan berlumpur warna-warni. Ayo kita bersihkan ya. Wah, berwarna merah muda. Wah. Wadidaw, langsung bersih. Yang ini mobil bus telolet. Wih, keren sekali teman-teman. Ayo kita bersihkan lagi ya. Wah, kita bersihkan yang ini dulu. Wih, ada beko eskavator. Wih, alat konstruksi teman-teman. Nah, kita bersihkan lagi ya. Wah, berwarna hijau. Wadidaw, wadidaw, ada school bus. Wah, mobil antar jemput anak sekolah teman-teman. Nah, kita bersihkan lagi ya. Wah, berwarna kuning. Wih, yang ini mobil monster. Wih, keren sekali teman-teman. Nah, kita bersihkan yang warna hijau ini ya. Nah, sudah bersih. Yang ini palusitor. Wih, keren teman-teman. Nah, kita bersihkan lagi ya. Wah, berwarna biru. Wih, wadidaw. Yang ini pesawat terbang. Wah, gokil sekali teman-teman. Nah, kita bersihkan lagi ya. Wih, berwarna merah muda. Oke, sudah bersih. Yang ini motor balap.
mantap sekali teman-teman. Nah, kita bersihkan lagi. Wis. Wih, keluar tank baja tempur. Wah, alat bantu perang teman-teman. Nah, kita bersihkan yang selanjutnya ya. Berwarna hijau. Widih, yang ini mobil truk tangki. Wah, mobil pengangkut bahan bakar teman-teman. Nah, kita bersihkan yang selanjutnya ya. Wah, berwarna biru. Wadidaw, yang ini mobil truk molen. Wah, mobil pengaduk semen teman-teman. Nah, kita bersihkan yang ini ya. Wah, mainan tembak-tembakan berlumpur warna kuning. Wadidaw, sudah bersih. Yang ini tembak-tembakan shotgun. Wih, mantap sekali teman-teman. Nah, kita bersihkan lagi ya. Wah, berwarna merah muda. Wadidaw, ada mobil bapak polisi. Wis, mobil patroli teman-teman. Nah, kita bersihkan yang ini dulu ya. Wah, besar sekali. Mainan hewan ya. Wadidaw, ada seekor gajah. Wis, keren teman-teman. Nah, kita bersihkan lagi ya. Wah, kita bersihkan yang warna biru ini. Widih, wadidaw, ada kereta api lokomotif. Wih, keren sekali teman-teman. Nah, kita bersihkan lagi ya. Wah, berwarna hijau. Widih, wadidaw, ada mobil balap. Wis, mantap. Nah, tinggal beberapa lagi teman-teman. Kita bersihkan yang warna biru ini ya. Wis, ada helikopter. Wah, keren sekali teman-teman. Nah, kita bersihkan lagi ya. Wah, berwarna biru. Wadidaw, ada bulldozer. Wis, keren teman-teman. Nah, kita bersihkan yang ini ya. Wah, berwarna merah muda teman-teman. Widih, yang ini mobil Lightning McQueen. Wah, mobil Disney teman-teman. Nah, kita bersihkan yang warna kuning ini. Wadidaw, ada kepala truk kontainer. Wih, mantap sekali teman-teman. Nah, kita bersihkan yang warna hijau ini ya.
Widih, yang ini mobil balap go-kart. Wih, keren teman-teman. Nah, kita bersihkan yang ini teman-teman. Wah. Wadidaw, ada bus Tayo warna merah. Selamat pagi. Kita berangkat. Wih, keren sekali. Nah, kita bersihkan yang ini ya. Wih, yang ini cikik. Fellas, how do you think I'd look in Dinoco Blue? Dinoco Blue! In your dreams, son. Mobil Disney teman-teman. Nah, kita bersihkan yang warna biru ini. Wadidaw, ada mobil dump truk pasir. Wih, gokil sekali. Nah, kita bersihkan yang ini teman-teman. Widih, ada Francisco. Wih, hehe, keren. Nah, tinggal 3 lagi teman-teman. Wah, berwarna biru ya. Wadidaw, yang ini tow meter. Wah, mobil Disney teman-teman. Nah, tinggal 2 lagi ya. Wah. Wih, ada bus Tayo. Maaf, mereka bertengkar karena aku. Jadi aku ingin membantu mereka baikan. Wadidaw, wadidaw, keren. Nah, ini dia yang terakhir, berwarna kuning. Wadidaw, ada ban mobil. Wah, mantap sekali teman-teman. Nah, lihat teman-teman, mainannya sudah habis kita bersihkan semua ya. Untuk hari ini cukup sampai di sini dulu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa. Dadah.